To, ningje nang de. To, ningje ko. Langtha jo ladak tovar khei nu ong si aphrang BJP atum a joining ke bang atovar lo lake. Aphrang laso dak ke la-an inghan ave seta non abang ke inghan lok si ekdom plengsa lo kevang anta pu amat gari sun nang tuk tuk lo, bike no gari ethe anta dak kejang pini hiya lo. Aphrang la ke Kandong arong, Rongapam, Langchithing, Thiluaji, Sotro, laso kedam atovar lo lake. Atovar si inghan ai selo dang de sun tuk aphrang ladak ke Sangti Harlong asap sap sup do non ante chuvang lo inghan thok plak plak amat angton ta inghan ang selo dak ke amat ekdom kedam anta ajo ason e phere meme. Lasi Karbi Anglong arat atum matha pame noi. BJP sorkar ke itum Karbi Anglong aphan apachelar thek asorkar lilo. Lasi chere tu itum Karbi arat atum chere pen vote kipi ahut pusitame itum ning arklong pen matha pen le itum vote pi nangji. La BJP sorkar aphan lok pathebom pulote itum Karbi Anglong si virdet khangjang po. Lasi kardom.